masar sakaw puila bukri rekha cheroma hai yo khakulu khagirena khakulu kara abono khaginai satung tungka angke satungo kisa khakulu no toninai phoranai amon pore tisanai watai rok mangainai satung rok tungyang tong ambai khakjagya sawa tabo angke satung tungkha angke khagaigrana amabai knai kaisa krai thangka sekra anga ko sako tu khale ha ombai nangana iko ongko mo kahamblei katra katra o sako all rounder se ekdom pudru nang mai ka sok nang ra hen ta khakmani ang tripod bai si yang ora mobile dei mak lang siwo ama bo samung tang tong ka ba mobile rom phaya ke na nukjakli ana ta हम सबसे khak bai kya abo ka phungo ayang ni kaisa चलो लास्ट बाइक है एक tách cây sang của nó gan nữa puila bukri rekha tamo mana rakta sini vai na tay kai sha tong khupo amo kar jagai tong hanang nugli ana nai neger na tara tong ko sar sakon shawa makhe tong kun ta ko nara nuk na di ko mo pati ke khak na ka besero masar sakaw omno khagra nang tabuk ora tong noita nok bising kaisa 10 ta baikhe uskang kaisa sama baikhe 11 ta total Takwlaini khakulu kara umsungna khakulu kara te man khamu boslok se mukra samang pairi shika kolom suka mar kamang no umsuk lengai thangka yang wa hatena ka tonai ri phai beka knara goti sasinai tamabo Ceroma bobor tongsa tam kepungsa mah khep jago bis gnang da khibiri di tang khimna tongro thangpa ma boborui tam khaine sabonu Okay, long Sandra. Okay, mau beda long. Long fumang sinya. Agi sung arang kader sakle
ইলিশ হাইদা হনবা khakmani ilis saike thogo ও ইলিশ হাইগা সত্যি পাই কি Banguda. ইনকে বুসু কুবাং দাবো twimani ay de twimani ai ko ko जों जाल रहमानि दारानो आरै रे फायो twimani tui torai ni ama bai suka sengsa sabai am ser reis re phai jauka tabokhe sharigo kisa darani beslani birthday khlailai sanja jora hingke talni awangbo kisa seri tongkha taindino omo hingke ang taklaini talni awang waisa khlai chai paikha tabok hingke second time khlai tongo waini khlaikya tai hingke to amaboisya puro rogo khlaijak siwano hingke ang recipe rok kheto phunukliya semano khlaikya ang afro rogo phunukjak tongo hingke taita amo namo khlaisina ba hingke phunukliya bai bai ke khlai jotono khlaina borungo hingke ang seri tongma rok simi phunukata process belai kheno bango tal huprena rokbo kosto tongo tal ne awang khlai chana pano thokpano kosto tongo haisi hingke serte tui kisa China granata ukangwo lengkha belai kheno hingke dragon fruits chanani bagai nei rai tongo ang belai kheno thokjago norok bathe thokjak bai kchak color omo hingke kisa o color ni hingke belai kheno thogo tei oino color ke machaya kho ang emne ke o color simino sajago hingke thokjago kisa tuisle lengjak thanda angjak thokmani hingke norokani video nai tongma belai kheno hambai omsung nung sinai tini